Kitai. Ya, utai ti ngeribat kitai uh, ba dunia tu kitai uh, muai nya lalu pia mega dosa ti malut kitai lalu awak ke kitai belumba enggau ati ti ransing ngulih ke utai ti udah diletak ke kitai belawa. Perati ke leka jaku nya Belumba enggau ati ti ransing. So leka erti leka jaku nya iya nya belumba enggau pengabis iya. Chunto baka diatu kitai deka bisi sukan ya. So nama pengawa bala okay sebedau belanda sida anu bebeli kasut kini ya anu nyediaka uhh uhh energy ya ka training kini nama kebuah laban sida enggau naka ulih ya enggau belumba deka ngulih ke uh, prayers enda nyalah-nyalah jaku Tuhan ditu ya kitai enggau naka ulih ransing ya enggau ati ti ransing ngulih ke utai ti udah diletak Enggau ati ti ransing ngulihka utai ti udah letak diletak. Reti jaku nya upah udah nganti kitai. Upah udah diletak udah nganti kitai nganti kitai datai ba garis penamat. Ya dat nganti kitai datai ba garis penamat kitai deka ngempu upah ti nganti kitai nya. Ya upah ti nganti kitai. So lebuh kitai besampi malam tu lebuh kitai besampi malam tu besampi ke semua bala raban. Semua bala ti ditemu kitai awakka tiap iku orang ti ditemu kitai sida iya ngembuan ati ti ransing. Ya, kitai ransing datai ngagai Tuhan, ransing deka ngereja pengawa iya, ransing nyerahka gerempu ngagai iya. Ya, ransing reti leka jaku ransing kitai enda uh, enda Ngaga dalih. Ya, kitai enda ngaga dalih. Reti jaku nya kitai ngengkahka iya, ngengkahka iya nombor satu dalam atas semua utai. Amen. Haleluya. Tuhan Jesus tu sampi kami Tuhan. Awakka ngamatka leka jaku Nuan. Awakka kami ngembuan ati ti ransing. Awakka semua raban ngembuan ati ti ransing. Awakka semua bala uh, iya ti ngelala nuan ngembuan ati ti ransing Tuhan Jesus. Ransing bala nuan, ransing datai ngagai ngagai nuan, lalu ransing nyerah ke diri empu ngagai nuan Tuhan Jesus. Lalu nadai utai uh, ulih ngeribat kami. Nama-nama utai ti ngeribat kami, kami besampi nuan muai nya ambis, muai nya lengis Tuhan. Ampun dosa kami, ampun pengelemi kami. Ampun utai ti ngasuh kami rindang, ngasuh kami rindang ba dunia tu Tuhan Jesus. Ngasuh kami terunda-runda ngereja utai ti ba dunia tu Tuhan. Lalu lubah, lalu tendul, lalu enda ransing datai ngagai Nuan. Lalu sampi kami awakka kami ngembuan ati ti ransing. Ransing bamat amat datai ngagai Nuan Tuhan. Lalu awakka ngembuan ati ti aus, Ati ti lapar, ati ti amat-amat Tuhan nuan nombor satu ba pengidup kami. Nuan nombor satu ba pengidup kami Tuhan Jesus. Tuhan nya mah sampi kami malam tu Tuhan. Nya mah sampi kami malam tu Tuhan Jesus. Awak ke tiap iku bala raban ransing datai ngagai nuan Tuhan. Oh enda lubah, enda tendul, enda kakang. Lalu enda rindang mega Tuhan. Jesus. Terima kasih awak ke api Roh Kudus nuan, awak ke api Roh Kudus nuan, awak ke api Roh Kudus nuan terus mengalir Tuhan. Lalu nya ti ngasuh kami besemarak dalam nuan, lalu nya ti ngasuh kami besemarak dalam nuan, lalu kami terus besemarak Tuhan. Oh haleluya, datai ngagai nuan. Oh dalam nama Tuhan Jesus, dalam nama Tuhan Jesus kami terus besemarak. Oh besemarak datai ngagai Tuhan Jesus. Haleluya. Oh dini dini no bala dini dini no bala kami besemarak datai ngagai nuan Tuhan. Oh. Kuasa pengerindu Nuan. Rame aku dalam pengerindu Nuan. Baik ku semak ngagai Nuan. Lebuh ku nganti ku terbai baka manau. Digulung ku dalam kuasa pengerindu Nuan. Tuhan ku datang, ubah atiku baru ulih pengasih ti bisi ba Nuan. Tuhan ku nemu pengelemi ti bisi ba aku ka dibuai ulih kuasa pengerindu Nuan. Rame aku dalam pengerindu Nuan. Baik ku semak ngagai Nuan. Lebuh nganti ku terbai baka manau terebai enggau Nuan digulung ku dalam kuasa pengerindu Nuan. Rame aku dalam pengerindu Nuan. Baik ku semak ngagai Nuan. Lebuh nganti ku terbai baka manau terebai enggau Nuan digulung ku dalam kuasa pengerindu Nuan. Terebai enggau Nuan digulung ku dalam kuasa pengerindu Nuan. Terebai enggau Nuan digulung ku dalam kuasa pengerindu Nuan. Begulai enggau Nuan. Ku ka begulai enggau Nuan. Wah. Aku cinta padamu Tuhan. Aku rindu hadiratmu Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati hadiratmu. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan kuagungkan. Kau layak disembah. Ujilah aku Tuhan, cobalah aku Tuhan, selidiki batinku dan hatiku, mataku tertuju padamu. Aku cinta padamu Tuhan. Aku rindu hadiratmu Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati hadiratmu. Ku nyanyi Hosana. Nyanyi Hosana Bagi Rajaku yang duduk. Kaulah yang disembah. Layak disembah. Mata kami melihat wasiku aja. Waktu mata kami melihat wasiku aja. This is our worship. Aku mata kami melihat Christ di tempat besarnya wasiku aja. Aku mata kami perening ngagai wasiku aja Jesus. Kami nak balik ke kibat atau ke kanan. Kami nak balik ke kibat atau ke kanan. Tak balik nasiku aja Jesus, Jesus. Jesus. Christ Kaulah ganjaran terbesar. Tuhan Christ pemadu besar. Kaulah ganjaran terbesar. Haleluya, haleluya. Allah Taala ti madu bekuasa ti dikelala kami nengah anak tunggal nuan Jesus. Kami beterima kasih Tuhan laban ruang enggau peluang ti udah diberi nuan tu Allah Taala. Kami datai ngagai nuan Tuhan, kami mai pengelemi kami Tuhan Jesus ngagai nuan Tuhan. Kami ngunduk kediri ba mua nuan Tuhan laban kami Tuhan agi mayuh pengelemi Allah Taala. Tuhan kami nemu Tuhan Nuan meh Tuhan ti patut disembah dipuji kami Tuhan. Nadai Tuhan bukai ti sebaka enggau Nuan Tuhan. Indah ne Tuhan kami beterima kasih Tuhan laban Nuan dah milih kami nyadika anak Nuan, kami nyadika penyembah Nuan Allah Taala. Tuhan, Nuan udah ngintu udah nyaga setiap iku kami Tuhan baka igi mata Nuan ku Allah Taala. Dini kami ka ngiga Tuhan ti baka sebaka enggau Nuan Tuhan. Kami nemu Tuhan, Nuan sentiasa Tuhan oh megai pengidup tiap iku kami Tuhan. Taja kami agi mayuh pengelimpang Tuhan, tang Nuan enda kala ngelak ke kami Tuhan Jesus. Tuhan kami nemu Tuhan oh enti agi bisi utai ti ngemerat ke kami, ti bisi agi utai ti nating pengidup kami, ti agi utai ti bisi ngemerat ke pengidup kami Tuhan. Awak ke Tuhan enggau ati ti baruh Tuhan Jesus kami nyerah ke nya agai jari Nuan Tuhan. Kami nadai pengering Tuhan, mina Nuan aja, mina kuasa Nuan aja ti betakhta ti ulih muai semua pengelemi ti bisi ba kami Allah Taala. Tuhan, dalam semua utai ti ditempuh kami ba dunya tu Tuhan Jesus, kami begunaka saup ti datai ari Nuan ti ngeringka kami Allah Taala. Laban kami nadai pengering Tuhan, kami nadai semua utai Tuhan ti enda Nuan ti enggau kami Allah Taala. Jesus Tuhan, oh anang nyuruh utai, anang nyuruh kesibukan kami Tuhan ngemeratka kami Tuhan. Anang nyuruh semua utai ti enda nekul kaki kami datai ngagai perintah Nuan. Meda Tuhan pemanah Nuan dalam pengidup kami Tuhan Jesus. Tuhan, karya Nuan dalam pengidup kami, kami asai ke tiap-tiap hari Tuhan. Indah da seput ti disinta kami nitiap saat Tuhan. Nya berekat ti datai ari Nuan Tuhan. Kami meri terima kasih Tuhan. Oh, utai ti udah digaga Nuan dalam pengidup kami Tuhan. Semua utai Tuhan Jesus. Tuhan, oh Tuhan Jesus, beri kami pengering Tuhan. Oh, kami nyerah ke setiap pengelemi kami. Oh, setiap semua utai ti oh nekul ne, um, nagang kami ngagai meda oh pemanah Nuan Tuhan dalam pengidup kami Jesus. Tuhan, dalam semua utai ti ditempuh kami Tuhan, awak kami liat ati Tuhan Jesus. Awak ke kami ransing ngereja pengawa Nuan Tuhan. Ngeransing meda uh, Tuhan uh, leka jaku Nuan Tuhan. Ransing belemati ke nya Tuhan Jesus. Laban nya meh ke pengidup kami Allah Taala. Tuhan Jesus, nya meh pemakai roh kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan, taja tubuh kami Tuhan. Oh, tubuh kami agi lemi tang awak ke Roh Kudus Nuan Tuhan ti meri pengering ngagai kami Tuhan Jesus. Lebuh kami ti Tuhan ti ngasai ke pengelemi, ti lebuh kami ti betempuh enggau oh, keadaan dunya tu Tuhan ti selalu nyuruh kami engka kami ti bisi rindang Tuhan Jesus. Oh, engka kami ti bisi limpang Allah Taala. Awak ke kuasa Roh Kudus menegu tiap iku kami Allah Taala. Jesus, kami nemu Tuhan, enti enda saup ti datai ari Nuan Tuhan. Oh Tuhan, pejalai kami Tuhan, lumba kami tu agi jauh Tuhan Jesus. Awak ke kami Tuhan, oh enda ikak Tuhan lebuh kami ti bejalai Tuhan. Oh enda likak, enda lebu Tuhan, lebuh kami ti ngiga Nuan Tuhan. Oh med, uh, deka ngasai ke perintah Nuan Tuhan. Oh kami nemu Tuhan, Nuan ti terus menyertai kami, Nuan ti enggau kami Tuhan Jesus. Tuhan, terus keriang ke kami Tuhan. Indah na kami Tuhan besampi Tuhan setiap iku bala kami Tuhan oh raban kami Tuhan ti bisi lembau ti bisi agi Tuhan Jesus bisi utai ti agi uh, nyuruh rindang Tuhan bai pulai meh Tuhan Jesus oh Tuhan Jesus awak ke utai nya Tuhan enda nyuruh sida terus jauh Tuhan Jesus awak ke sida terus ngasai ke pengerindu ti keterubah baka ti udah diberi nuan Allah Taala. Oh Tuhan terus teguk pengidup sida secara peribadi. Terus lawa Tuhan Jesus. Oh Tuhan. Kami nemu Tuhan. Oh kami nadai pengeriang agi mayuh pengelemi Tuhan Jesus. Tang Tuhan awak ke nuan meh Tuhan Jesus ti enggau Tuhan. Awak ke nuan meh ti meri penemu dalam. Awak ke nuan meh ti meri pengeriang Tuhan Jesus. Indahnya Tuhan kami begunaka saup Roh Kudus nuan Tuhan ti enggau Tuhan Jesus. Tiap lumba kami ba dunya tu Tuhan, oh lumba ti panjai Tuhan Jesus. Awak ke kami Tuhan liat ati Tuhan. Liat ati nemu ke lumba kami nya Tuhan. Awak ke nadai utai ti nekul Tuhan, nadai ti ngerindang kami ba dunya tu Tuhan. Awak ke kami terus ngasai ke pengerindu nuan Tuhan Jesus ti enggau kami Tuhan. Oh tiap iku kami Tuhan Jesus. Oh terus beri Tuhan. Oh penemu ti datai ari nuan, wahyu ti datai ari nuan Tuhan Jesus. Oh ti Enggau Tuhan ti mai Tuhan jiwa-jiwa jiwa-jiwa ti agi oh bedau nemu nuan ti udah deka limpang ari nuan Tuhan pulai baru Tuhan awak ke Tuhan Jesus nuan ti enggau Allah Taala oh Jesus saup kami Tuhan saup kami bala anak nuan Allah Taala saup bala kami Tuhan Jesus haleluya haleluya Jesus haleluya. Ku ka meda Ku ka meda Buka mata atiku Tuhan Buka mata atiku Ku ka meda Ku ka meda Buka mata atiku Tuhan Buka mata atiku Ku ka meda Ku ka meda Buka mata atiku Tuhan Buka mata atiku Ku ka meda Ku ka meda Meda Nuan ditinggika Manchar alam mulia Nuan Tuan. Baka 12 iku rasul enggau 120 iku sida iya niki ke sadau. Lalu besampi muji Allah Taala. Lalu ngadang diri empu nyambut Roh Kudus Tuhan. Kami mega baka nya Tuhan lebuh kami datai ngagai Nuan. Malam tu kami ngadang kami udah nyambut Roh Kudus Nuan. Lalu utai ti luar biasa deka diayanka Nuan ngagai pengidup kami. Deka dikereja Nuan di tengah-tengah kami, Tuhan. Laban kami tu nemu tu mih musin iya, lalu tu mih maya iya. Tuhan ngereja pengawa ajih ba pengidup kami. Nya alai kami gagit ati. Kami ngadang Tuhan benung bekereja. Oh, kami arap Tuhan benung bekereja di tengah-tengah kami. Oh, haleluya. Pencurahan Roh Kudus Tuhan ngagai genap iko kami. Oh, nadai siko kami dikelawangka. Tang enggau pengasih Allah Taala kami nerima Roh Kudus Nuan. Kami menerima pencurahan kuasa Roh Kudus Nuan. Gereja Nuan dicurahka Nuan Roh Kudus Nuan. Disiuhka Nuan. Oh nya alai Tuhan kami besampi utai ti luar biasa dikereja Nuan nengah pengidup kami. Oh ti arapka Nuan, ti ngasika Nuan, ti sanggup niki ngagai kubau lalu nganti Nuan. Tuhan terima kasih. Oh Tuhan terima kasih malam tu. Oh yes God hallelujah Jesus. Di setiap saat kami ngadang Tuhan enda nemu kami bila masa Nuan datai tang kami bersedia nyambut penatai Nuan. Bersedia nyambut utai ti deka kereja Nuan. Bersedia nyambut utai ke udah disemaya ke Nuan. Lebuh Tuhan ngaga kereja ajih kami bisi dia nyambut iya. Kami besedia nerima iya. Oh gereja nuan udah besedia cukup kering nerima janji nuan Tuhan. Gereja nuan cukup kuat lalu cukup besai nyambut pengawa nuan Tuhan. Yes Lord. Hallelujah. Ya aku nuan madah. Oh Tuhan, enlarge our territory. Tuhan kemesai ke rampa menua kami, kemesai ke pengering kami nyambut berkat Nuan, kemesai ke pengering kami nerima jaku Nuan Tuhan. Oh nerima penemu ti datai ari Nuan. Oh nerima utai ke diberi Nuan. Jesus hallelujah. Hallelujah. Kami datai ngagai Nuan dalam nama semua nya ulih pengasih Allah Taala. Semua nya ulih pengering ti datai ari Nuan. Semua nya ketegal pengawa Roh Kudus ti bekereja ulih pengidup kami. Ukai pengering kami empu tang ulih kuat kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan. Yes God. Hallelujah. Jesus dalam nama Jesus Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih utai ke besai, utai ke enda kala dipeda mata kami, utai ti nadai kala masuk dalam runding kami. Nya utai ti disediaka Allah Taala ngagai gereja nuan, ngagai tubuh nuan ti besai tu, ngagai genap iku kami Tuhan. Yes, dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Haleluya. Semua pelayanan. Oh, ba pengawa gereja kami. Oh, Tuhan, semua nya Tuhan diurapi nuan nuan magang. Ukai pengering kami empu, ukai pengelandik kami. Tang ketegal pengasih Allah Taala siku aja. Haleluya. Dalam nama Jesus kami mit tapi Tuhan nya besai ba pengidup kami. Oh kami enda mampu tapi Tuhan ulih ngereja utai ti besai nengah pengidup kami. Kami enda chukup berani tapi Tuhan meri keberanian ti luar biasa ngagai kami. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Yes Lord, kami enda chukup pengering tapi Tuhan meri pengering ngagai kami dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Oh yes Lord. Haleluya. Haleluya Jesus. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih Tuhan. Amin. Yes. Awak ke nuan terus ngereja pengawa ti ari luar buah runding kami Tuhan. Ari luar peragam ati kami Tuhan Jesus. Lalu leka jaku nuan Tuhan. Jeremiah 33 Tuhan. Eh tiga kangau, kangau ke nuan. Lalu nuan deka nyaut. Nya deka nyaut lalu meri utai ti ngelui. Ngelui agi ari diperagam kami. Ngelui agi ari utai ti ulih di. dikerundingka kami. Lalu nya alai sampi kami Tuhan Jesus, awakka Nuan mencurahka utai ti ngelui buah runding kami, indah ngelui pengarap kami Tuhan. Oh pengarap kami yes uh, terbatas Tuhan Jesus. Tang lebuh kami ngelempai ngagai Nuan Tuhan, indah iya ti mit mesai igi leka ensabi ulih muai semua bukit ti tinggi Tuhan. Semua penanggul ti besai Tuhan Jesus. Oh nama-nama bukit nya, nama-nama Goliath nya. Oh yes, dalam nama Tuhan Jesus iya lenyau abis lenyau lengis. Laban peperangan iya nya enggi Tuhan siku aja. Iya laban peperangan iya nya enggi Tuhan siku aja. Nya alai lebuh kami ngangau ke Nuan. Oh nya alai lebuh kami besampi ngagai Nuan Tuhan. Oh yes, utai ti ngelui peragam ati kami, utai ti ngelui runding kami, Utai ti ngelui ari iman kami, pengarap kami, nya ti diberi Nuan ngagai kami, Tuhan. Nya iya ti dilimpahka Nuan, nya ke dicurahka Nuan. Oh, nya ti udah ditagaka Nuan ngagai tiap iku anak Nuan. Jesus, terima kasih. Terima kasih dalam nama Tuhan Jesus. Enti nyema nya gunung uh, uh, bukit penyakit Tuhan, dalam nama Tuhan Jesus, kami muai semua bukit penyakit nya dalam nama Jesus. Oh nama-nama enti nya bukit penekul penanggul nama-nama penanggul kami muai nya abis dalam nama Jesus lalu diatu kami nyebut yes kami nyebut pemenang pemenang enggau kami berekat enggau kami yes lalu kami begulai enggau nuan lebih ari menang lalu begulai enggau nuan lebih ari menang Jesus terima kasih Terima kasih Tuhan, nuan badas, lalu pemadas nuan terus diasai ke tiap iku kami. Oh haleluya, lalu tiap tiap minggu, tiap tiap maya, oh kami ninga kesaksian ti chukup luar biasa nyadi oh nyadi ba tiap iku bala raban Tuhan. Laban nuan Tuhan ti luar biasa. Nuan Tuhan ti luar biasa. Enti pintu nya ditutup nuan muka iya Tuhan Jesus. Enti nya nya nadai jalai nuan meri jalai Tuhan. Enti nya baka lebak nuan ngasuh lebak nya di dirata ke nuan Tuhan. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan ba nuan nadai utai enda ulih. Nadai utai enda ulih Tuhan. Ba nuan semua utai ulih. Ba nuan semua utai ulih. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Asal kami merening ngagai Nuan. Asal kami merening ngagai Nuan. Oh indah gelumbang, indah kabut, oh nya ulih diteduh ulih Nuan. Oh nadai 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 gelumbang, nadai gelumbang ti enda ulih di direda ke ulih Nuan Tuhan. Jesus, pemesai-mesai ni perau kami Tuhan. Asal Nuan, asal Jesus dalam perau nya, kami ulih ngelayang ke seberai. Kami bisi pemenang. Oh begulai enggau nuan Tuhan. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Amen Lord amen. Oh Ku menyembah dalam kudus hadiratmu Hampiri tata kasih karuniamu Bapa. Kekuatanku hanya dalam hadiratmu Yesusku hanya kaulah segalanya. Yakin kau hadir di sini, ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kau nyata di sini, kemenangan terjadi di sini. Hanya kaulah segalanya. Ku yakin kau hadir. Ku yakin kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Ku yakin, ku yakin. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kau nyata di sini. Kemenangan jadi di sini. Segenap jiwaku memuji. Sungguh besar kau Yesusku. Segenap hatiku menyembahmu. Kau besar, kau besar. Segenap jiwaku, segenap jiwaku memujimu. Sungguh besar kau Yesusku. Segenap hatiku menyembahmu. Kau besar, kau besar, kau besar, kau besar. Ku yakin kau. Ku yakin kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Ku yakin kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Kesembuhan terjadi di sini. Kelepasan terjadi di sini. Kami terus claim Tuhan kemenangan pemenangnya di Banoto. Pengelepasnya di Banoto. Pengerainya di Banoto. Kami terus claim Tuhan. Agar semua raban sakit Tuhan sudah dekat dilepas ke hari penyah, sakit sidaya. Hari semua orang ti mai mak ti berat. Sidaya dekat dilepas ke hari mak sidaya lama sidaya maya ngagai Tuhan. Jesus, kami terus claim. Kami terus. Kami tetap mai mak yang ngagai Tuhan. Kami tetap mai mak yang ngagai Tuhan. Your way is better. Your yoke is easier. Your burden's lighter. Nang amai Jesus. Nuan nang ditu Tuhan. Indah kami ngasai ke dikerendut Nuan Tuhan. Indah setiap iku kami ngasai ke Roh Kudus Nuan bebicara Tuhan. Oh Tuhan, terima kasih Jesus. Dini-dini singkang kaki kami Tuhan. Roh Nuan meruan enggau kami Tuhan. Nya kebuah dini kaki kami nyingkang Tuhan. Indah berkat Nuan ngelampat kami Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Kami nemu lebuh kami bejalai lebuh kami setanah enggau Nuan Tuhan. Kami nang lebih ari pemenang Jesus. Terima kasih Tuhan. Indah Jesus. Kami nemu endur tu Tuhan endur nuan Jesus. Endur nuan ngaga kerja ajih nuan nyadi Tuhan. Laban iya ke paling besai kerja ajih nya kami ngelala nuan Tuhan. Kerja ajih ti paling besai kami meda nuan dalam pengidup kami Tuhan. Indah kami ngasai ke iring Roh Kudus nuan. Terima kasih Tuhan. Laban nuan milih kami nyadi anak raja Tuhan. Oh Jesus terima kasih ke pemanah nuan. Indah Tuhan kami terus nyerahka setiap pengawa ke dikereja kami Tuhan. Dalam minggu tu Tuhan hari enam kami nyerah gi cari nuan lebuh kami seminar enggau Doktor Allen Tuhan Jesus. Kami nemu nuan bebicara enggau Doktor Allen Tuhan. Awak ke lebuh dalam seminar nya Tuhan. Kami dulu nyikap ati kami deka nerima leka jaku nuan Tuhan. Deka nima nerima leka jaku ajar nuan Tuhan. Laban kami nemu Tuhan pengidup kami ulih bebuah enti kami ninga, kami ngereja, lalu kami ngasi ke leka jaku nuan Tuhan Jesus. Oh Jesus, terima kasih Tuhan. Indah ke dalam semua pengawa ke diperambu kami minggu tu Jesus. Lebuh kami deka Rehearsal Tuhan ke anniversary kami, kami chukup gaga ati Tuhan. Gerija tu tahun tu tahun ke 24 tahun Tuhan. Nya kebuah tahun tu nuan milih Tuhan, tahun tu gerija tu endur nuan ngaga kereja ajih Tuhan. Terima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Indah kami ngasai lebuh dalam kami ngarja ya Jesus. Nuan bejalai nyingkang enggau kami Jesus. Semua utai ulih dikereja. Indah semua utai disedia ke nuan enggau berkelimpahan Jesus. Terima kasih Tuhan. Awakka lebuh anniversary nya 29 ari bulan enam Tuhan, nuan ke dipeda Tuhan. Laban kami enda ulih ngereja enti ukai nuan Tuhan di dalam kami Jesus. Terima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Indah Tuhan kami perambu deka sukan CBC. Sukan nya baka pelawa kami awakka kami sama bela datai ba adan iya nya datai ba nuan Tuhan. Awakka setiap pengawa dikereja kami Tuhan, kami terus bertan ba Nuan Jesus. Terima kasih ke pemanah Nuan Tuhan. Indah Tuhan dalam semua pengawa ke dikereja, kami nyerah ke raban kami Tuhan ngagai jari Nuan. Oh Jesus, semua utai dikereja kami, kami serah ngagai Nuan. Terima kasih ke pemanah Nuan Tuhan. Indah ke Tuhan pemulai kami ari endur tu malam tu Tuhan Jesus. Kami nyerah ngagai jari Nuan. Awak ke lebuh kami datai gendur tuju kami enggau selamat Tuhan. Kami belelak enggau selamat Tuhan. Indah pagi ila kami dani kami dadi enggau kesegaran ti baru diberi Nuan Jesus. Terima kasih ke pemanah Nuan Tuhan. Di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami besampi. Amen.